Tewwet-d s leqseḥ terbaɛt ukabar le RCD yettikin deg ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, i temlilit f ddemma neɣ extraordinaire ara d-yilin ass n letnin 18 unbir ɣef tmaziɣt. Deg yiwen n wulɣu i d-iffɣen i tṣebḥit n wass n ssebt, tarbaɛt neɣ le groupe le RCD yenna-d akken timlilit-agi meckuket imi ur t-id-ssikan ara i lemcawrat akked uheggi n temlilit-agi. Tarbaɛt le RCD neɣ le groupe le RCD yerna yenna aṭas n wid yettwassnen s leqdic-nsen f tmaziɣt ur ten-id-ssikan ara wid yettseyyiren l'APW, le FFS, le FLN akked le RND. Ulɣu i d-yeffɣen sɣur le groupe le RCD icudd yid-s aṭas isteqsiyen gar tmaziɣt d wayen d-iḍerrun i tsertit am le quatrième mandat i yebɣa ukabar le FLN ad ibedd yes uselway n tegduda Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Ad d-nesmekti kan, aselway n l'APW yessefhem-d yiwet n temlilit d Berbère Télévision ussan-agi iɛeddan, ssebba i f ara d-tili temlilit-agi ɣef tmaziɣt, ad nɛiwed ad s-id-nsel. L'idée, nekkni d l'Assemblée populaire de wilaya, d ṣṣeḥ, c'est une institution, mais tamaziɣt-agi teɛya, teɛna-yaneɣ. D'abord, nekkini, personnellement, je suis de la mouvance, je suis un artiste, uriɣ-d s tmaziɣt, ḥemmleɣ tamaziɣt, u d amaziɣ. Donc, ma yella nekkini ur d-lhaɣ ara yid-s, amek wiyaḍ ad d-lhin yid-s? Donc, d lwajeb fell-aneɣ, dagi s l'Assemblée populaire de wilaya, donc snejmaɛeɣ l'exécutif-inu, proposeɣ-asen, nniɣ-as aql-awen ad nexdem une session extraordinaire f tmaziɣt. Ayɣer session extraordinaire? Ayɣer tura? Extraordinaire, axaṭer ça fait il y a quelques jours i nexdem yiwet ordinaire f lecɣal nniḍen. Ayɣer tura? Axaṭer heddren i wakken la constitution ad tɛawed. Nebɣa nekkni seg en tant qu'institution ad nexdem une délibération à la fin, swayes ad neḍleb i wakken ad tekcem di la constitution, ad tuɣal langue officielle. Donc c'est une occasion. Mais mačči ala annect-a. Axaṭer ass-nni wid i nexdem la session-agi, ad neɛreḍ wid yessnen, wid yeɣran, yeɛni ɣef tmaziɣt-agi lkulli, en même temps ad nesteqsi les institutions i d-ilhan d wannect-a. Ad nernu kan ad d-nini, ma tamsalt tuɣal ar lvuṭ, iban akken aselway n l'APW yettkel ɣef ikabaren le FFS, le FLN akked le RND akken ad d-tili temlilit-agi, u ad vuṭin ɣef la délibération ara yeṭṭalaben akken tamaziɣt ad tuɣal tutlayt tunṣibt i tmendawt i d-iteddun n tmurt n Lezzayer. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.